Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom, lub sij hawm no ces kuv coj peb mus saib. Tau ib ntus no ces kuv kuj ua hauj lwm ntau yam ces kuv tsis tau saib kuv qhov teb ces hnub no kuv xyeej me ntsis na, xyeej me ntsis ces kuv coj peb mus saib kuv qhov teb seb nws faj li cas lawm na. Cov me nrog kuv mus saib tau na. Lub neej ntiaj teb yog tsis muaj nyiaj, txawm koj yuav mus ua yam dab tsi los, yog tias tsis muaj nyiaj mus ua ntej, tej yam koj xav yeej yuav tsis tiav. Lub neej ntiaj teb yog tsis khwv thiab, koj sim ntsia saib luag cov khwv tau, vaj tse tsheb zoo los luag muab txhua. Yog luag khwv tiag thiaj li muaj xwb. Ua li tej laus piv txoj lus tias, yog neeg txom nyem yog koj rau siab mus nrog luag khwv nyiaj yeej yuav muaj. Ib hnub tom ntej xwb os phooj ywg, thaum koj muaj nyiaj dab tsi los yooj yim, koj hais los twg yeej tau los ntawd. Yam uas koj ntshaw yeej yuav tau raws li koj lub siab xav xwb os. Ua li tej laus piv txoj lus tias, yog neeg txom nyem yog koj rau siab mus nrog luag khwv nyiaj yeej yuav muaj. Ib hnub tom ntej xwb os phooj ywg, thaum koj muaj nyiaj dab tsi los yooj yim, koj hais los twg yeej tau los ntawd. Yam uas koj ntshaw yeej yuav tau raws. Tau peb hnub no ces mag thiab ces tsis tau tuaj saib teb lawm ces no yus cov teb faj tas li lawm. Ces kuv coj nej mus saib kuv cov txiv nawb. Koj niag saib kuv cov txiv kas fes seb nws zoo li cas lawm. Thaum ib ntus no tsis tau tuaj lawm ces nag nyuam qhuav tuaj tsaus tsaus me ntsis chiv tas ces hnub no tuaj saib saib los nag ces saib nws yaj li cas lawm no na. Xyoo no kuv cov txiv no kuj txi zoo kawg na, kuj txi zoo kawg li. Tiam sis mas xyoo no ces xyov puas muaj neeg yuav lub, muaj mob li ces teb chaws kaw rooj tas, kaw kiv laj luam tas lawm ces xyov puas muaj neeg yuav lawm lub. Yog tsis muaj neeg yuav, tsis muaj neeg sau lawm ces ntshe peb ces yuav tsis laj noj lub. Tej txiv no tsis muaj neeg yuav ces Nyab Laj tsis yuav, suab khaum tsis tau mus lwm teb chaws lawm ces ntshe ua tau npaum li cas los ntshe yuav tsis tau noj, yuav tsis tau noj li lub, ntshe yuav noj tsis tau li lub. Ces coj ib tsoom phooj ywg nej ho nrog kuv saib kuv cov txiv nawb. Xyoo no ces txiv hmab txiv ntoo nws kuj txi zoo kawg, muaj tej yam nws kuj txi kawg li. Ces cov no yog kuv cov kas fes nawb. Kuv cov kas fes no ces nws kuj zoo, tej tsob nws kuj zoo zoo thiab nawb. Ces tsob tsob twb txi zoo, xyoo no mas kuj txi zoo. Ces kuv qhov no nws kuj muaj li xav los ib hab, ib hab tas na. Nws kuj txi zoo kawg li. Tiam sis mas muaj mob ces ntshe tsis muaj neeg kam tuaj pab yuav yuav lawm xwb os. Tsis muaj neeg yuav thiab txog lub caij uas de ces ntshe yuav tsis muaj leej twg tuaj ua zog tuaj de lawm lauj. Zoo li txhua lub xyoo tas los ces cov kwv tij cov phooj ywg nyob yav qaum teb ces lawv tuaj de, tuaj ua zog tuaj de. Ces ib xyoo no ces yus kuj cog tau me ntsis los yus kuj tseem ntiav zog de xwb. Xyoo no ces ntshe yog txeeb muaj mob li no tsis zoo ces ntshe yuav tsis muaj neeg tuaj pab yus de lub tsoom phooj ywg lauj. Lub qhov no nws zoo li no nawb. No rau puag nram hav lawm nawb, no rau puag nram hav lawm. Yus tuaj ua qab ces, yus tuaj txog teb chaws no ua qab ces yus tsis muaj qhov teb os tiaj nawb. Yus ua qab ces yus tau cov teb ntxhab ntxhab li no. Tej zaum kwv chiv los nplua taws ces ua yus ntaus li kub tsab ntsos li nawb. Ces ob peb hnub no los nag ces tej av no ntsu quav zaj tag, ntsu tuaj ntxhuab, ntsu quav zaj li no ces yus mus ces yooj yim nplam taws kawg li. Tej zaum yus kwv ib nyuag npo, ib nyuag hnab chiv tuaj ces tswm tswm yim ces ua yus ntaus li kub tsab ntsos tiag nawb tsoom phooj ywg. Nej saib li no nej puas nyiam cog txiv os? Cog txiv kas fes ces kuj yog ib yam khwv kawg li thiab nawb. Ces yus muab xav xav ces ntev mus tsis ntev tuaj ces ntshe yus tsis kam cog txiv li os. Cog cov txiv ntoo no ces yus muab cog tas yus muab cwj yus li koob zog tu, koob zog tu hab thiab tej koob zog ntiav lawv de tas ces yus kuj tsis laib pes tsawg nawb. Ib xyoo no ces yus kuj sau tau 100 ntau ciaum. Ces yus muab cwj cwj tas ces nws kuj tshuav li plaub rau xya caum tsib rau caum caum ti xwb nawb. Nws kuj tsis tshuav ntau lawm nawb tsoom phooj ywg. Xyoo no ces Ces cov no nws kuj txi zoo na, cov txiv no ces ib tug ci no nws txi li ho ntau thiab na. Muaj tej tsob tseb no, tseb no cov txi txi li no ces xyoo no tsis muaj txiv, xyoo no ces muaj yov ntses no xwb. Cov yov no ces nws rov txi yov nram no xwb na. No, tsob no nws kuj txi zoo kawg li. Teb chaws no av ntxaug ntxaug, teb chaws no av ntxaug kawg na. Saib tib tog rooj hauv pes no ces lub ob peb lub xyoo ua ntej, 10 lub xyoo ua ntej dhau los ces ib txhia phooj ywg nyob rau yav qab teb no ces lawv hu lub teb chaws no hais tias teb chaws roob ntxaug no na. Lawv tsis hais tias teb chaws roob do hau no na, lawv hu hais tias teb chaws roob ntxaug. Tiam sis nim no ces teb chaws no zoo na, tej niam teb ntxhab ntxhab li no los cog kas fes ces zoo kawg li na tsoom phooj ywg. Nej leej twg muaj lub sab xav yuav cog kas fes no ces nej ho tuaj lub teb chaws no, tuaj nrhiav av yuav lub teb chaws, yuav av tim lub teb chaws no nyob cog kas fes na. Peb ib tsoom Hmoob los nyob lub zos no ces tseem yog cog cov txiv ntoo no lawm xwb, cog tsis tau lwm yam dab tsi lawm, cog cov no ho cog me ntsis nplej, me txhuv tej tau noj lawm xwb na. Cog txhuv ces lawv cog liaj xwb, teb tsis cog li. Cog huab teb los kuj tsis zoo ces lawv nim no lawv tsis cog teb, lawv ua tej teb ces lawv muab cog kas fes li no lawm. Lawv muab cog kas fes, muab tej nyuag txiv hmab cog mus rau tej kas fes ne, mus rau txiv ntau yam na, lawv tsis cog nplej li yav lub neej qub qab yav dhau los lawm na. Txog no nim no ces teb ntxhab ntxhab los sab tim yeej muaj kev, sab no yeej muaj kev na tsoom phooj ywg. Sab tid ces yog lawv le, kuv le ces txij nram no xwb, nram nej pom txog cov xyoob lawv ntuv daj daj nram rov lus hauv no xwb na. Sab tid ces yog lwm rau puab le lawm, lawv cov Hmoob le lawm, tsis yog peb, tsis yog kuv le lawm. Tej niag txiv no cov zees no no tiag lauj. Tsawg tsawg los nws yeej zees pawg lug. Txiv zees no ces ntshai tsis laj noj tsoom phooj ywg. Xyov yuav tshuaj dab tsi mam tua tau cov txiv no kom tsis zees, txiv no zees pawg lug tiag. Ib co nej los poob hauv txoj kev no, qe txoj kev no, wb muaj de tau ces wb muab laim hauv txoj kev no mam li phaj tso hauv tsheb, tso tsheb cav thauj, tso tsheb cav thauj mus rau tom no. Rau tom ces tim cov lub dawm tim no ces tsheb tuaj tid tuaj na, tsheb tuaj tid tuaj poob tuaj txog tom no. Ces wb muab thauj mus tso tod ces wb mam ntiav tsheb loj tuaj hais na. No ces coj nej mus saib nram no. Teb chaws no los los nag ces, los los nag ces av nplua tiag lauj. Txoj niag kev no ces tsis kav txaus li, txaus yuav ntaj tawm xwb tiag. Tswv yim ces ua yus ntau yus kuv tsaj ntso xwb tiag. Kev no nram ces lub sij hawm no ces yog lub 10 hli lawm na. Hnub no ces twb yog lub hnub 12 lub 8 hli lawm na, tshuav peb lub hlis thiab ces loj sau lawm, cov kwv tij, ob lub hlis ntau thiab ces loj sau lawm. Ces kuv qhov teb yog li no xwb tsoom phooj ywg, leej twg xav ua teb, leej twg xav cog kas fes no ces ho tuaj lub teb chaws no na. Teb chaws toj roob hauv pes ntxhab ntxhab li los cog kas fes ces zoo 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 li na, doog nciab xwb na. Ces ntsib peb tsoom kwv tij li no xwb, yog leej twg txog lub caij uas Lub 9 hlis, lub 9 hlis ces leej twg xav tuaj ua zog no ces ho tuaj rau peb lub teb chaws no. Xyoo no ces qhov peb ntshai tshaj ces yog ntshai tsam tsis muaj neeg tuaj ua peb zog, tuaj pab peb de kas fes lawm xwb lauj. Xyoo tas los ces cov kwv tij nyob qaum teb lawv tuaj coob tuaj ua zog. Nim no ces muaj muaj mob, yog tias tus mob no nws tsis, tus covid no nws tsis thim rov qab no ces ntshai xyoo no cov kwv tij nyob qaum teb yuav tuaj tsis tau na, yuav tuaj tsis tau ces ntshai peb cov yawm cog kas fes ntau ntau ces ntshai yuav sab lauj xyoo no. Ces yuav khwv khwv es mov twb noj tsis tau li. Yog tau ntau li no es tseem muaj nqes thiab no ces ho twb pab tau, ntshai tsam tau ntau los tsis muaj nqes os, muag tsis muaj neeg yuav thiab ces ntshai yuav txom nyem lawm tsoom phooj ywg lawm. Ces ntsib peb tsoom phooj ywg li no xwb. Nyob zoo peb sawv daws nawb, lwm lub sij hawm muaj sij hawm no ces kuv mam li rov tsom mus rau lwm yam tso rau peb tsoom phooj ywg tau saib nawb. Kuv ces kuv tsis khoom, tej no ces yog kuv poj niam tuaj ua ntau xwb nawb tsoom phooj ywg. Poj niam ib leeg tuaj ua ntau xwb, yus ces nag hnub nyob tsev kov tes dub nciab ntsej muag dub nciab xwb, ua tsis tau dab tsi li. Ces hais li no xwb os ib tsoom phooj ywg, nyob zoo nej sawv daws nawb, mam sib ntsib dua. Yog ib tsoom phooj ywg nej ho pom kuv tso qhov video no los nej txhob xav li cas nawb. Yog nej leej twg ho pom, leej twg ho nyiam raug no ces pab kuv nias tus ntiv tes no rau nawb, pab kuv nias đăng ký rau nawb tsoom phooj ywg. Ces kuv yuav tso lwm zaj lwm zaug rau nej saib nawb. Ces kuv yuav ua ntau ntau yam, nrhiav tej yam zoo zoo saib, zoo zoo peb Hmoob ua peb Hmoob tug nawb tsoom phooj ywg, tso rau nej sawv daws saib. Nej paub hais tias peb lub teb chaws no khwv npaum li cas nawb. Dawb ces kuv tso rau puag pem hav zoov Doog Nciab no nawb, pem cov fuab Doog Nciab ces yog peb lub nroog Daj Laj nyob sab nraud no xwb nawb. Nyob pem cov fuab Dub Nciab sab nraud nawb. Ces peb nyob sab nraum no, tom peb lub huyện ces nyob rau tim no nawb tsoom phooj ywg, tim uas cov hav zoov dub dub los rau hauv nawb. Ces no mus tom huyện ces nyuam qhuav 13 km xwb nawb tsoom phooj ywg. Ces sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws nawb.